Wel, mi fydd ffodloniad Top Gear yn gwybod yn iawn mod i'n llawer iawn mwy dedwydd y myd fel arfer mewn diesel bach llwyd cyffredin i gymharu a rhywbeth fel hyn. Mae'n rhaid mi ddweud, mae o yn eithriadol o sporti. Mae o chydig bach yn gyfyng, ond wir i chi. Mewn rhywbeth fel hyn, da chi'n teimlo bod llaw y diwia falla wedi bod ynglyn â creu y rhyfeddod yma. A'r peth arall wrth gwrs ydy, y lliw coch godidog yma. Mae hwn yn gwneud chi deimlo mor arbennig wrth fynd lawr y lôn. A dyna ni i chi. Siwmper lambswool efo ribbed cuffs mewn extra large, be gael chi well. Ac wsos nesaf ar Top Gear, mi fydd Geraint Lyfgrin yn canu un o'i ganeuon yn ei hoff dop pêl-droed. A Gerald Lloyd Owen yn sôn am siaced ysgarn sydd wedi ysbrydoli rhai ei hoff gerddi ynta. Ond am hyn o beth bynnag, wrth ni gyd ar Top Gear, wastad.